بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, ntsotsana salamu dju yahanyu. Ndo hale mandza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarinike za kheri. Yadjaaliye heni mahala pvalo mwana Mkomori, ngarumwa kheri na amani na usalama. Sha, haswa ndo walo na kheri nasi. Walo na kheri nasi, insha Allah. Mwenyezi Mungu yadjaaliye hayina mndru wa pewu nasi. Mwenyezi Mungu mkausise upewu wahe uwo, ne rombi yahe iyo, ne shinu dia shahe isho, shimredjeyi waye hawaye, insha Allah. Watukufu, tsidja pvanu leo rikomate mbapvi o ukumbi wapvira usiku wa djana. Akaya riwono madjimbo, kaya yapvire ndapvi riwono. Yao madjimbo ko yatungwa, ngapvo wandru yapvo, wakauya rema. Sha djana washindi wayazini nonondo. Amwadi karidjaishiya ye mahari yarumilwa harumwa ye ndola ila hindri, kabla ila ndola ya Marseille. Karidjaishiya hata manongo, sha tsona ndara me ukumbi. Yapvo nge ngapvo wandru pvoko sisi wasaya. Karidjwamba kahindri. Zila nde zintsabuho za siasa zifanyiwa. Zila nde zila tsabuho rimwambiyao ni hayina wakati. Ke mwana Mkomori leo ngwandzo solution. Leo kumwamba ukaya ngapvo tabu fulani. Yo haki wa Komori wambe ze tabu ziliyo. Sha eka mndru wa siasa ngurongowo. Alaikum salam, mwanama Baba Abbas. Maître. Eka mndru wa siasa ngurongowo, yo wonesa ze tabu hadonne solution. Rangu juzi hata leo wananyasi wanu kwatsina solution. Ya uritowa harumwa ze tabu ziliyo wazivumbuwao, sha ne zibwi, ne zihayasa, ne madjaya. Kwezi. Yapvo Komori kwatsuone twamaa. Hosoni mwa wananyasi wafanyao siasa, wale kinyume nezi leo. Eba leo yinu ngwarema wazali ngwa moja, ngwa moja, eba ngwaona solution hindri wandzo ipvehe. Hayasa. Hayasa. Abu Jamaldin, tosa zaho kwezi. Yapvo tsi ndapvo sisi rionao. Watukufu ngapvo, yaani, wandru wa siasa, wo ni si wa Komori ka, ngamwonao tabu fulani ziremao na pvo lazimu solution fulani ndo ifanye. Hauka ngarendao harumwa, ngasi wakati wa siasa. Sha, esi ritso kantsi maha mfukare ya kamili ngaritsaho wanane. Djuma mtsurambiya madjaya, na hushi na ndrongoo tsina mana. Kwezi. Leo inu nganyi Ulaya kamtsusubuti, yaani, kamtsusubuti mwarambiya ze solution mfikiri ubana nganyi Farantsa. Ka ndo mkinishiya yentsi na rabila namna fulani. Ngono. Na rabila ritowe problème fulani iliyo, ngilazimu ribile namna fulani tabu izo zirohe. Kamdjazamba juzi. Raka hule na voti. Kamtsuzamba leo ndo karibu na voti, sha toujours na zibwi, izo kazibadili ntsi. Nge zibwi mzambao, no utsavu adabu mufanyao, ne zihayasa mzinao, nge zo badili ntsi, wananyasi, mlo kinyume ne ntsi leo, entsi djo kaibadili. Kwezi. Watukufu, nyontsi, hauna mesontsi, rihisi ze tabu zarema ulemengu wakati udziro wa corona. Rione namna daula wa gérer problème wa rumu ntsi hatru. Watsotsa wamba hindru wakati wako e dunia pia zitrawa. Sha alhamdulillah. Karidja paro ishe opposition hayamba ka, eba ni mabahazazi. Zemali ye daula wamsaidianizo. Ili mshinde, ze ndrongoo, yaani, eshaula tsipuze pvantsi dju, watsipuze mba hindru. Eba mzifanya, haka yo nde ndrongoo daula kufanya. Ndo usahilisha emabahazazi. Ezinu zikaye. Ndo uwanisa basi kitabu fulani. Ye daula haina wakati ngwasanao ngwafanya weza ufanya. Kwezi haina wakati. Karidja paro isha nyi madhwamana wa siasa magaa. Ngarandzo ridjuwe za mali zinu, ni mabahazazi mziswalifuje. Sha zibwi na hayasa. Habiri ndapvi, habiri ndapvi, wandru wazini Farantsa. Ye baanda djana, na mrambiye. Ye baanda ukumbi mwaufanya djana Marseille. Ye solution rahundra hindri. Ye Usman Mohamed Bana pvo yadja juzi, handani mwaha djana yadja iho, yaredjeyi, wabadhili hindri Komori. Leo pvo yaredjeyi na Maître Mahamudu. Yala iho yala pizza, wambe emadjaya hawo, wazanina lawo, bismillah. Ehe, ye tsi nge hundra uhindri, ye baanda ukumbi wa djana. Ze solution mwazishiya wandru wala wazamba hindri. Ye programme yahawo politique. Ngwambo kapvatsi vote, he kapvatsi vote rifanye. Ye solution hindri. Ye nge lazimu wahundra ndrongo hindri. Kamwe ne Mkomori, ye ndrongo tsi ka wabadili raisi. Ngono. No. Ngono ka, wandru ka, ayi mndru wala ngena solution. Sha kamtsina solution ngamzidjuwao, kamtsina solution. Kamna ushinda pvanu. Uka raisi, ntsi tsabuho. Tsi zamba juzi kamwe leo, wona hundra arrêté. Na nome watsuka pvo ngami mbima. Apvo raha ndja timu mnyo. Yeza huna Maître Mahamudu na Sheikh Ahmed Bana, ola haparo ka commissaire wa isiwa, ola ringe avocat, nge avocat wa Sambi, habe hakandida, ngwadjona hama pvala ngwaombi, mara haka mdja timu mnyo. Kwezi. Epvo nge tsandza hau pvadzima. Rinikiwa si wa Komori. Baanda raona ye hayasa, wo ukumbi, karitsudja bibi harusi ndo. Tsudjuwa pvala Fahari yakaulolwa, tsudjuwa yakaulolwa ndopvi ntsudjuwa. Ha? Randzo ridjuwe bibi harusi mdjana. Sha Yesu, yaani, ye wa Komori rihundru hindri, harimwa ukumbi wa djana wa urema. Na zila zibwi, wizo, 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 zila kufuru, wizo, wizo, wizo. Nimwambiyo ni haina wakati kaya, badi kamtsonisa udhwamana. Ngadji harimwa tsabuho. No wa Komori, izo tsi ndizo wandzao. Kwezi. Edawe esha hawo utsaha solution. Esha hawo utsaha solution. Watukufu ngamdjuwao ukaya mndru mdzima kana ushinda ndese Komori hayeshe, ngilazimu sontsi rimubise. Na randisa ze tabu za mwenje za rema pvasa. Sontsi kwa utsudjuwa za juhudi ye muhe daula zifanyao ili pvake mwenje pvanu tsi dju. Leo wala wanikiwa dhwamana ho mwenje, zina ngodo ziwashindi. Yule mwana kwa kwezi na raisi, ngilazimu zila groupe wazivumbuwa juzi. Kwezi. Kwezi. Ze solution uzitsahao za ho mwenje, ayi madhwamana tsi nda wao yalo yapvo. Kwezi Sayyidina Raisi, kwezi Sayyidina Raisi. E madhwamana tsi nda wao so leka pvasa inu. Mateknisien tsi ndawo, enga ridjo wafanya, Allahu aalam. Sha mimi ngamwambo ukaya, ikaya Mwenyezi Mungu adjaanlie ze motori ziwaswili, na ritsahe mateknisien Bushini, wadje wakawo permanent. Ritsahe mahala hurwa djina, ripvehe mateknisien walo ya pvasa inu. E madhwamana tsi ndo walo so leka pvasa inu, Sayyidina Raisi. Eka leo ngoishiwo ndo hazi, wadjifahari ba kwatsina arrière. Hata pvo wadjifahari, si kartsuiya. Kamtsuiya nyi wandru hazi. Sha pvo kwe maranya kwe Sayyidina Raisi, warengwa mapesa hata za kontori zitsuhundriya. Sayyidina Raisi, bese yo Sonelec ngwadjo hambia ndrabo. Ngamhambiyo ze kweli. Wanu ngwenda wafanya branchement. Wademande branchement, warengwa ze mali, walipvi. Hata mpaka leo inu ze kontori ni kwadja branchement wo mwenje Sayyidina Raisi. Apvo ngamba halisi kartsuiya. Ikamtsuiya she maraya nga, si ngari miyao, si maraya. E madhwamana tsi ndo walo Sonelec apvasa inu Sayyidina Raisi. Hwandza ufanye she madhwamana kwatsu accompagner, e madhwamana Sonelec kwatsu humbisa. Narifikiri mna wandru wadjina, na utsaha wandru wadjina. Hakaya bese labda, ikahuisha mna djangu djifahari. Wanu ngo hema wamenyere shirika liwalipvao. Ika kalitsi ngamdjo enda ushomaji. Sayyidina Rais kwezi mtukufu, Mheshimiwa Rais wa daula, fikiri ndo za mwitori zo hudja, she madhwamana tsi ndawo walo yapvo. Harimwa tabu hizi nazifanya, Sayyidina Rais. Harimwa tabu hizi nazifanya, Sayyidina Rais. Ngamdjo ka pvatona mapesa pvatwa zana za udja wandru wafanye recherche kabiliya. Bahi pveni pvahulwa zana za ndrabo. Haina he, shongo shitilwao, ngatsongo paswe sa ila. Sayyidina Rais. Sûrement kudjambilwa, kudjadjuwa ndrongoo izo. Izo zifanyishiha. Ngamdjo kaya huwa handa ndrongoo zifanyishiha. Leo inu hamara saya, rishi harumwa Conseil des ministres, ngapvalindao moteur, harumwa tunda shibana. Sha ngamkutsaho Sayyidina Rais, ye madhwamana tsi ndo walo sono leke apvasa inu, hakaya kwana tsutsaha solution. Ye madhwamana tsi ndawo, ma techniciens tsi ndawo, maraya ngwandzo mwenje, kwadjamba sharti madhwamana wa Komori. Kwadjamba sharti ma techniciens wa Komori, ma Komori ngwarambao ze jitihadi zawo, ne ze hamu, yani, ze jitihadi zaho, afwan, ne hamu ulo nayo. Sha ngwarudi ngwambe ukaya, e ma techniciens ne madhwamana wa Sonelec, kwatsusaidia wabuhe solution. Leo ngarambao uka pvatsi madji. Sha pvanu wale tabu za madji zile mawo, o mwenje ngo buhari. Kwezi. O mwenje ngo buhari. Mimi ndjaparo dja pvanu bakaya kapvatsi problème Komori. Mi umwambia ni ukaya, ze tabu zirema o Komori hapvasa inu, ngizo nshashi na hizo rakauona. Hauka hili, rilawa mwenjeni, ridja pvasa nga madélestage. Yapvo rikana mwenje. Rikahuona. Rikana madji. Apvasa ngapvo tabu, zandzo solution. Sayyidina Rais, madhwamana ya mashirika yao. Ngarona hama kapvatsi solution, kwatsuna solution. Narangaliye ritsahe ambani, odjo shinda warinike solution lazi. Mapesa ya vumbuwa ya tsahoza motori zila, Sayyidina Rais ngamhumeyo kwezi, ye directeur tsi Junaidi. Ye directeur tsi Junaidi. E madhwamana tsi ndawo na pvatsaha wandru wadjina wahosiwa ze nyuengwe. Waridi walisiwa amini. Haka le shirika la madji, na shirika la mwenje, ikaya gharama zirumilwa, ika fedha zitolwa. Ze nsonano zo hudja, ze problème tazunga tsino baduli kwezi Sayyidina Rais, apvo nge fikiri ndro. Fikiri ndro, na mi ngamtoso ze jitihadi ufanyao, za handza rurara mwe tabu zinu, sha ngamhombo kaya ye solution, ye madhwamana tsi ndawala. Tsi ndawala. Nambiye madhwamana ukaya idje wakati, ika mndru harumwa ne daula haona kaya ntsushinda, mndru kasigiri, mndru ambiye shefu eza kweli ka, weshe, ya ferela nge nshinda ukweli Sayyidina Rais, tsaha mndru adjina adje. Yo tsi aibu. Yo tsi aibu, ka unko dhwamana. Hapvo wonisha Komori mwenje. O mwenje ukaya woni hata udja makati umenya. Ezo, ani kutsushinda ona solution. Mndru ambiye madhwamana ze kweli ka, ye problème ndrongo fulani. Tsina ushinda. Kwezi. Ngono. Kwezi. Kwezi. Yapvo ngele mana mbo kaya. E shirika la Sonelec, nalibaki like shirika lahatru. Sha ngedjo ukiri, ritsahe ma techniciens pvondze, ridje riwahetse o centrale, pvatsipvire mkomori iho. Pvatsipvire mkomori iho. Apvo ngele wendji ukawishiwa na Yesu ono pvondze. Ngwambo kapvatsi mwenje, kapvatsi djau. Yo haki mwambe, yo droit mwambe. Sha tsena na mweshele ukaya, bali pvanu mkana mavacances pvanu, pvaka mwenje, mkahuona. Mkana e maha zezi zapvira kamna kaudja pvanu sababu tabu za mwenje. Leo rikana maha zaidi ya 50, miraru, mkaudja pvanu sababu, kanyaka problème za mwenje. Leo ze tabu zidja, eze solution kazifikiriwao. Sha mimi ndo ntsangao, e madhwamana tsi ndawala. Tsi nde walo direction pvasa inu. Tsi ndawo. Tsi ndawo. Mimi ngamfikiri ka Sayyidina Raisi, hata tuka uredjele suala lahe za hayasa. Wananyasi wa ulalu mule shirika la mwenje, kwaswamba ze kweli. Ngwadjo wahambia kabala, bese, wala tsi hali yapvo, wahunika twamaa, watozifanya. Amwesheleyo, Mheshimiwa mtukufu Djaru Samadi. Kadja paro para directeur haeshe. Yo umpara Abu, naam, Abu Tsaho dawe na équipe technique yaho. Ili haina mndru yadjiambe ze problème. Sa ila pvo chef Daruso shina harabu wa, manga problème. Hauka yo wambia ndo ka almuradi. Mratame nguro Abu, katso Abu aka directeur ya. Mratame ngumro. Halafu beka roha pvanu zo kadjafanyishiha, haina ulolezwa maneno udjo assumer conséquences. Sha rangu chef Idarusi mtukufu ya roha o secrétaire général du gouvernement, ngotsone ma directeur wa paro ha wote wadja wala wambe minya ya roha wenzao. Ida na mboka ya madhwamana tsina wala abo Sayyidina Rais, kaza motor zidjana zinstalewa, sha rido ufikiri dhwamana mndru adjina. Ulona hamu nentsi, ulona hamu, neze fikira ulona izo. Kwezi. Ngamdjo nisamihi. Sha mimi, ye mwandzani wangu ndo umbiswe raisi wa daula. Mwandzani wangu ndo udjo fanya za ufanya ntsi. Wende mndru wa siasa wa kweli wahangu, wende mndru mwandzani wa kweli. Haka mimi ngamuamini, wallahi al-azim, ngamuamini ke mhuu wahe daula, ngena hamu ya handza abadili ntsi inu. Iribakisha sira mzingiza, na swa Komori humsaidia. Ngamredjezo. Wallahi al-azim. Ngamuamini ukaya ye mhuu wahe daula, hwele dja ufa mola hahe, neze djitihadi zahahe, neze mbio yandzao ngazo entsi ibadili. She ntsi kena ubadili kaye, ye iwa yeshe nde mwandzo, lazima sontsi rimshangiliye, rimsaidiye ze ndrongoo zinu. Na ngamuamini kapvatsi mkomori ulo na ihamu, hama ndaye, hapvasa zamba wenu kapvatsi. Wamwapozeo, ngwamwapozeo mwatsiyo basi. Sha wauwa kadjuzi kwatsina wafanya. Kwezi wa Komori, yedi mana kuhelwa kati mudja watsima mbiani. Kamhono mdzima kore na maikotsi, lazo zo kweli. Lazimu ure ulo harumwa yezi, ulo harumwa yezi, ya eleke faida hatru ndzima nde daula hatru. Apvo ngandao solution za tsi hayasa na zibwi. Tsi hayasa na zibwi. Watukufu, riwono, ngaredjeo harumwa ye sujet ya sa, yandisa, santsu kanda, kamara masaili, ngo Komori ambao, kapvatsi mwenje, kapvatsi sukari. Apvasa sukari idja. Na pvanu, zinu zindru zo djo umenya. Sha lazima na raisi wone jitihadi ka, pvala imenya, she directeur handza renyeze. Est-ce que c'est na raisi ya affaire yo ngo irambuo? Hakopvona he sukari ne mafura ne nsole, zo ngadjo tawa. Yo kawaida ngadjo tawa zo redje, yende heli. Haka kartsili masukari hunu, kartsila nsole hunu. Lazima ngadjo hisa na nizo ze tsaho za hidja. Mimi, tsipviri Farantsa kado za timu mfukare. Yapvo ngamdjuo. Tsindja malukani, tsenda harimwa magaza, ngamdjuo namna ze bei zilo iho. Iho ndiho pvwazo nafasi. Yapvo tsina ushangaziwa kama watawa sukari hunu. Hau we mafura yatawa, hau dja tsina ushangaya mimi. Haka izo zontsi pia zo udja utawa Farantsa. Kwe zo udja utawa Farantsa. Kudjizo kuma. Apvo udjo tsi hayi ngwa ushangaza ina, ndo kaye kashitawa, mabahaza zo fanya haraka wazile. Sha ngamwonao ze problème we mapoza warenga wambao. Ze problème pvoko juzi wakale dhwamana, ze problème zo zo ukaya. Haka pvo utawa ntsohole, pvo utawa sukari, pvo utawa tambi. Yo nde heli, izo sino kuko sirikali ngwa komandeo. Ye tambi ne mafura ne sukari, zo za ye mabahazazi. Yapvo ide ba kwendjo karuzi ze mabahazazi, kapvanu ze mali na mwatsi msaidishi wazo ngamzifanyao. Ye sirikali ndo wa enquête wa tsaye wadjuwe za bari hindri, eza djiri hindri. Ani wandru proposer ndrongoo za ufanya, sha tsi zibwi na kufuru, na miziki hari hapviri ndapva, hari ndapva. Zo alama za ntsabuho, tsi mwamalika wa Komori apvasa inu, ngwandzao solution, ele wewe wo mwenje ulo na problème. Inga ridjofanya. Ye solution wamba uhindi. Yele we problème ya madji iliyo Moroni bo gula. Ngofikiri ke solution hindri. Ye problème ngedjao dje. Ngawanya service za communication. Za pvanu itsuambiwa Komori zadjiri. Sha ndo wanu wadjina djando kantsi pvanu we waniyazi. Sonelec, na Sonelec. Sisi maraiya. Ko mwendji kautsi, sontsi ngaritambihao. E madji kayatsi, sontsi ngaritambihao. Yapvo, lazima sontsi rambe ngarandzo mwenje, ngarandzo madji. Wala idjo tsi hidwa. Idjo tsi hidwa kamba wambe namna iyo. Hukaya izo, emana zatsuhambwa hale zezi zapvira. Emana hale zatsuhambwa zezi zapvira. Ndo ko izo ndo kesa tsoma yahazo. Kaudja ka mwenje, kaudja ka inu ngurongo, ndo pvia djuwe. Leo inu normal, zina raisi, kaya, Wakomori, tsoma yahao pia ndawe. Na ngwaona ka we mndru wa solution, lazima wazambe udjo ulamha, wabuheze solution. Lazima rizambe. Sha wandru ka pvanu. Zaidi ya maha mine tabu za mwenje ka maha mitsanu. Ngamwesheleyao saa mine ikilu tabu za mwenje ka pvanu. Mwona maandamano yafanya pvanu. Hauka hindri, wala ka, eka rongo zao ndo pvia ishiye. Leo maandamano ya udai zinu ngwezo ngwe ya haki. Hauka ya arumweshe itwa sha hatru, ngapvo mngu fikiri yentsi. Ngamdjo fikiri yentsi. Kwezi. Itabu ya madji iremao, mi ntsudjuwa pourquoi Gulamu. Ngawe na madji, yalo Hamahame, yawe ya Sonedi, wayende sawa. Nga madji Hambu, yawe ya Sonedi. Nga madji ya Moro, ya Vuvuni, yawe ya Sonedi. Ehe. Pourquoi mabenya yala pia, yatsobondje yana Vuvuni? Utso udjo utsa ufanya mahala uhuza madji ya mabeni Hambu, mahala uhuza e madji ya mabeni ya Mahame, ili wapvunguze magarara pvahali pvala, olo Mahame yahundre madji haraka hula, olo Hambu yahundre madji na Mbadjini yarudie Mtsudje, mfano arenge madji yapvo, halafu alo Buhara arenge madji Vuvuni. Yo tsi ndrongo kunge lazimu, mndru yapara ngwafanya, yo fikira kwa mndru katsa fikiri. Hufanya tiyo nkuu, Mtsudje. Magari ya ndo Mbadji, ya ndo hula yarudie pvala. Yarenge madji pvala yakauhe. Yapvo ripvunguza le fidja Vuvuni. Hufanya tiyo nkuu yarenge madji Mbeni, madji ya Mbeni yalo mula. Ulihoro ha Mahame hata mnadje Moroni. Sha mnarenge madji hula Mahame Mbakuu wa Shindimani. Warenge madji Mbeni, waredjei ha haraka. Yapvo hupvunguza la fidjo la Vuvuni, ye madji kangendao ze motori, ana pvo madji ngadjo enda mendji, mana pvo katsu henda na uwe huza, na uwe utanga mabeni. Sha ma pvasa mabeni ngadjo pvunguza buhari. Yo sharti mna paro ambilwa, kana mndru akenza fikiri. Ngamdjo fanya nisahilishe mana ze tabu ya madji ngiyo. Ne madji nga wa Hambu, nga wa Mahame, nga wa Malawuji. Ilo ndapvunguze mabeni shwi na djana, yaliyo pvala Kafuni. Yapvo ngo huzo haraka. Yapvo ilera, mabeni yadjo kahimi pvala nga ilera ngalindao, sha pvo asaende hula tsi haraka ta, ali uhuzu haraka. Aridi pvanu, centre ubuhawe madji Moroni, ele fidjo djo pvunguza. Yo ketsu handza akili nyindji ta ali, bo directeur. Donc, mimi ngamwambo kaya, maye madhwamana. Dhwamana wa Sonelec na Sonedi, kwatsuangalia ze problème za kweli wa Zambie daula. Hama eka wasile madhwamana ngwani, kwatsubuta weze problème zilo za hona solution. Voilà. Ngamdjuwa ka pvafanywa, pvafanyiha, hazijuzi. Pvanu ngo wanu mlo warenge ze zisima za Moroni, za limantso madji Moroni. Wafanya she zima, she zima ta masagara kadjaisa, eza djiri hindri, eka nde problème mana, warotso na mlo ta zisima sha hisa hindri. Ze problème zizo hindri, ngani ngilazimu, e maraya wa mlaze kweli. Zedji, eka koli pvanu ngamfanyao jitihadi, e maraya wadjuwe ze jitihadi mwendao, ro mwenje ne madji, ro dja, pvanu ngasina tamaka pvanu siku fulani, ngawadjo ka madji Moroni. Na mnambie date. Ka problème Moroni yo, ngo na ntsu ntsanu, ntsu 10, mezi miraru, na mtsonambie reke suite. Sha tsi duku, mwaparisa madhwamana, mwambe djau. No pvala izo zilo mbani hanyu zilo djina. Mashirika yanu ya mayili kwesa na raisi, yo mayili. Ngwadjifahari uka wandru hazi hawo kwatsina deni. Ngwalipvao hayina mwezi. Ingo na mana hindri. Yapvo fasira apvo, si maraya ngarikozao relipva madji na mwenje tsonizo. Haurira facture. Ya ndrongo ritso uziona, halafu ye, haona hama ye priorité nde, wo ngono hama ye priorité ndo raza hawo. Ye priorité nde ma client. Bo Djunaidi, bo Gulam. Ye priorité nde ma client. Kwezi. Ye priorité nde ma client. Donc, yapvo nge, pvanu leo, wandru wadjofikira pvanu leo ngarema, wakati turema. Hauka sisi wandru ma démocrate. Ngono. Donc, yapvo nge lazimu, Sonelec na Soned, mwambie maraya ze problème za kwe, Sonelec na rutwa hamisi. Barishe daula warenge décision zawo. Ngono. Ngono. Warenge dhwamana zawo. Donc, yapvo zikana nambe kaya, ilazimu kwezi. E mashirika yayo mayili, ngilazimu wambie maranya ze kweli. Wambie maranya ze kweli. Upande wa Sonelec wo sa ngaridjuwao. Ngwadjana pvasandje daula warenge ze disposition zahawo. Ngambe mhuu we daula ka, naribuwe matso no. Narangamiye no. Mimi ngambo kaya ye solution. Eka ze moteur zidja, o wandru tsi ndo wandisa we Sonelec ya pvasa. Kamdjo kama wana mazi tabu za madji zilio, ndo mwenje tsena. Kama tsi mwenje kwa noka madji. Kwezi. Watukufu. Yapvo nge ze tabu zivumbulwa wa pvasa inu. Pvanu wakati mndru wona zinu tabu normal wakati. Kala ngarivumbua o mwenje. Unu mwenje wakaya maha na maha zinu za lazima ni ha. Sha, pvanu, mana namba ke madhwamana, wale malaho yanu, ndo wa négligé o, pvanu zinu, wandru kwani ngezo mbo za menyeha. Ngono? Wandru kwani ngeze, yani, ye zana za menyeha, ngwama nyartahe shombo. Ha, wandru izo zo ukaya hondani, oka u. Eze moteur zinu, katsika wadomeni handzima, ngaridjo zibadilishe. Sha karina udjo uka bo Djunaidi, ke Sonelec, pvamenyehe moteur handani, pvamenyehe wa pvili, pvamenyehe wa raru, hata zikamilihe pia. Halafu rambe ka bo kweli ngona hamu. Tsidja. Ngoni mausiku huna mbakaya, ngarilindao pièces za rechange. Sa ngaritimizu mezi 6 za. Na hwamba zikomandewa. Ngapvo ngwa balazi djashane, hensha tanga tongo pasuha. Izo pia izo enquête nafanya. Shekala wotsi ama mo pvanu, amdjo ke mwahe daula ngudjo dunga, ngudjo rishimia. Ngudjo isha zo ramba. Na sikari zamba ngudjo ka sideri mwandzao. Sideri mwandzao. Yapvo nge, leo inu, ema, ni mopose wa Azali, warudje na solution. Sha kama mba ka Azali nala, mba sukari ntawa, bali ni ngedjo utawa, ngedjo pukani. Kapvatsi namna haina wakati, ngedjo hudja, ngedjo utawa. Ngono. Ngono. Ngedjo hudja, ngedjo utawa, ukara haka tupanga sukari bana. Yetsohole ngedjo hudja, ngedjo utawa. Yo tsi le problème. Sheke zinu ngazitawao. Problème le fika zitawa zidje haraka. Djabu hama juzi sukari amba itawa, mwishe tswanga pia amba idja. Na mwishe kema, nyushe ka, gasoil sa ketawao, nsha, meli ndjia. Yonde heli, mbabe oke na usiya. Tsi mpaka ngarana kamgwa benze, ngadjo kana wakati rike wandru wadjifanya sukari, kamgwa benze, ngadjo usiya. Rihuneka wakati wadjifanya tsohole, kamgwa benze. Mwenyezi Mungu djo, Mwenyezi Mungu kana zimshindao. Mwenyezi Mungu djo ya utajiri, ntsini watu parupita na kwa ntsi dju. Sha izo pour le moment, lazima ngadjo tawa, ngadjo hudja. Wosizo shanga vulio, zile ngazitawao, ngazitawa, ati ndiyo. Hitabu ni sana kauta wa siko uta. Mahayabira. Sha wa sana alhamdulillah. Hata djawa nga mahinunge puzao wakati uwo, uwo, uwo. Nga ubuhao solution mahinunge dje. Yapvo, yo tsi ndrongo ya ushangaza. Apvo nge, wananyasi mfanya maha mingapvi ya opposition na zibwi na nini. Kamdja paro rongowa solution ufanya. Kamdja paro ramba taratibu kapvanu lazima mfanya. Au kapvanu opposition, we raiya tsena, sha udhwamana. Nyinyi ngamfikiri hama opposition wo mndru madjaya. Opposition wo dhwamana. Nga problème ndo na imde mande msemone madhwamana, mbe kano ko flansi haki. Sha tsi urawu wa ndzia anja twati, tsi baba wa. Nimuziseni, ehe, ye baanda o ukumbi wa djana, ntsudjuwa bwana harusi ndo, ntsudjuwa bibi harusi ndo, ntsudjuwa. Hama bwana harusi kama hili, Mahamudu na Sheikh Mohamed bwana, ntsudjuwa kaulolwa. Ye baanda ukumbi ula, ani wakomori huru faida hindri. Ye discours ndzima ya Rebelle Mavuna ndayi. Kapvatsi. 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 Ra wanu wambo ngondo harumwa ze voti, ma opposants. Ra wanu wambo kosa harumwa ze voti, kapvatsi mndru aparo ya usukuza pvanu tsi kapvala. Wakana dhwamana, mdja Mwinyi Baraka, ko, ye madji yangu anga toka zidja. Yambe, apvala tsi kapvala, tsika tsifanya projet fulani ya ukaya, ye Ngazidja ihundre madji. Sha tsi ro haidja imenyewa. Hata mpaka leo kaya paro zamba. Hakaya kafili hana zindru djina. Haimba hanu mba hindru azingare kia hahe. Kwezi. Pvala mimi, tsika tsifanya projet fulani ka Ngazidja inu pe ikane mwenje. Ka gouvernement leso la Ngazidja. Katsina. Sha hari mwafuruka wa Komori, eno ngolo kana mbele rtobadili yo ile, kari badili ndo udjo. Ye udjo ka udja udjo kaje. Mkonyi mkabadili Moroni. Ndi Moroni. Ndi Moroni. Haya wakati mtoshelezi wa Komori henye, wanu wandru waka pvanu, wakana dhwamana. Nwarambiye mbana marhentsiza. Nwarambiye. Tsi zamba na pvo ngamlapvo. Tsi zamba ngamlapvo, Raisi Azali Assoumani. Ngena zitrendwa zema zindji za uwaza. Hauka pvanu ngamwambo ka, hari maha mindji zo kweli. Sha 2000, ani, 99 à 2006, wakomori ngwaona ushahidi wa izi swarafa ndjema zahe. Haroha yentsi yahe 2006 hata 2016, wanu wadjuwa ha yentsi yahe parisadje, ye hayanisadje, ye rikanda ngasinda. Izo ngazono ho matsoni tsi mavwara. Nyinyi mumrema ule uma kana ezi djana na wandru wa siasa. Na mdje mrambe ka apvala kana rifanyao siku atra kana dhwamana sha hadjari ndzia. Eza he mtsirambe ka mkauhuza lebwe. Izo ngarudjuwao. Mtsirambe za he mapanga kana wala izo ngarudjuwao. Mtsirambe ka mkaurihuza ngamwari liba izo ngarudjuwao. Shina mrambi yentsi rundu faida hindri. Kwezi. Yule mana kwa Komori ngo ma tranquille. Ngwa observer, ngwa wangaliao ni. Wangalia rangu 2006 hata leo waramba ka kapvatsi dhwamana iho. Kamtsina dhwamana wo ma opposants. Nyi wandru wa ntsahuho. Karina udjuwa renge ntsatu rinike mapupe. Hauka mimi ngamzambo ye opposition ya Komori yanu mapupe. Yanu mapupe. Wandru wa dingoni mapupe. Enge zibwi ubadili yeze, tsi djuka ibadili hale, mana mtru wa zindji. Enge mabundji ne mwafanya Ufarantsa ubadili yeze, tsi djuka ibadili. Sha ngamfanyo tsabuho, kamtsina programme, kamtsina ndrongoo za ka, ye ngarifanyao. Imabani hanyu wa yeshi harumwa, ani ye diaspora heze, ze dunia yontsi pia. Wona mitsango harumwa ntsi hawo. Wo woni haka, inu hazi he diaspora. Ngamziredje nizambe. Wenda Sénégal. Nyi mwona inu pare fulani. Inu agence fulani he diaspora. Inu dja, inu dja. Nyinyi zoko ni nyu wandru zanyu mahindru. Nyi uri ba mahindru. Alhamdulillah. Sha, ehe. Ye projet de société ya he diaspora yahatru ndayi. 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 Amwesheleo usiku mfanya jitihadi. Rirengwa ni madji pvanu mwera Mwinyi Baraka mali na muzise hazitrandahu. Mwinyi Baraka. Ze mali zo hazitranda. Arenge. Mfanya zo kaza basi. Sha ndo umuzisani. Kama ngo hayo ngamdjao Komori. Haka ze diaspora za he dunia, wandru djuweze ani ya investissement yahawo harumwa entsi. Sha kamna udjo ulile habari, mbe hamba idja zinu la douane. Apvo basi, shida ni sawa ya ntsi. Ba ngari de douane, leo ngarifanya, ngarifanya. Enye. Kamna udjo ulile habari, ngambao wandru za nyumba hindru. Sha ye image ya mdru ya Komori. Ye bani hani mdru mbali ya Komori. Ya djema ainde hazi ya he diaspora tsaila ngamonao. Ye diaspora Komori wahala tri tsaila. Tsaila. Djo ngarifanya hao pvondze mweshele. Tsuno Senegal. Bon. Ye diaspora Komori wafanya image tsazi inu harumwa ye dunia, ye daula, wanu ngwaonao. Shari mne muhemu de bari, mwanamshe hangu wanyerera nkume unu, mine ozo kweli shabo huneleya. Kwezi. Apvo nge idjo kaika ndjema. Leo yinu bo mngadjaliya, ye daula ina umbiyo watsaha mapesa ya hantswa bo ya diaspora, muyangaliye muyarenge, ndje muyafanye hazi. Ye daula isha he utsaha. Isha he utsaha. Yadje imara ya warenge warumiye. Wabasauwe. Sha nganyi ho zibwi, zibwi, zibwi bahi. Pvatsina hata mba projet ya société, mba projet kaidjerifai, basi. Nungu mdada hemba hino bahe Komori nge ndo uralo. Ngam hazifanyo midjini, rasi ranyi ngaritsangao. Si ndo hunu maswali ngaritsangao, ngamtsangao. Yapvo, mwenye projet ndo. Sontsi. Kapvatsi hazi, ifanywa no midji hatru, itsofanyiwa no wandru wa mdjini walo pvondze mfano. Kawo mdji ngwafanya pvo ngaritsangao tsanga sontsi. Donc, namwangaliye mbapvi namna ye diaspora yo pvondze ifanyao. Pvanu raiya, kabla ya udai haki yahe, yo udjuwa, yo lazima adjuwe devoir yahe nentsi. Kono, raiya, kabla ya udai haki yahe, lazima adjuwe devoir yahe ya yentsi. Ye mimi Idrisi, yentsi nge lazimu nifanye, nge ndai ze ndrongo za lazimu yentsi inike. Au mikoni mfano pvanu. Ngweshiyo pvasa inu ngapvo ze la mairie hunu midjini. Ba ngweshiyo sha la mairie ketsufanyao. Na mka ndo tayari, ya libérer djana mwezi. Ya shini mwe la mairie. Sha ngandzo la mairie mtunde, la mairie mhifadhwi, la mairie lihentsi polisi, ifanye, ifanye, sha kasi tayari ya towa djana mwezi azinike la mairie. Ani, garde yawo ize la mairie na sikari sozi nika mahindi. Kwezi. Omna mfano mtiti. Ngweshiyo mazo fera ngwayo kartsina nziya, kartsina handja, kartsina djao. Napvo, wowo wanambiwa hata watsilipve ze vignette, watsilipve djao, watsilipve djao, watsilipve djao. Ze pareil zo, ngatrilwa ho vignette, ngatrilwa ho djao. Ha, aka kwanza ni. Mna tapara tata ya mwana nyahula, ya mbe, ya mfalsifier kartasi hata. Donc, kabla udai haki yaho, lazima udjuwe devoir yaho. Ye mimi devoir yahangu nentsi inu hindri. Ye devoir yahangu nentsi hindri, kabla ye udai ye droit hangu ne, ye ntsi lazima inike. Inde ntsi pvoko si wandru, shoroko udjuwa, yo haki yahatru, yo haki yahatru, yo haki yahatru. Ye devoir yaho hindri. Kwezi. Epvo nge, mimi, amri mwambieni. Kazi nyikumbi mrema onye opposition katsina maana. Katsina maana, izo nyikumbi za ndrabo. Katsina solution. Rangu udjuza hata leo kira paro sha dhwamana mdzima opposition, yarongowa ha faida he Komoro, nakona, ola kweli na dhwamana besenge na mafikira fulani. Sha na roheri ndjiye, badi mkaya. Mkaya. Mka pvanu. Rika hitsani. Mka pvanu, rika rumanyora. Mka pvanu kadjakana ndziya. Mka pvanu kamyanyana solution. Mka pvanu kadjakana unono. Mka pvanu, zinu piya mziratsi mwendzayo. Yo nde mana apvasa no wandru wandao mbiyo zirohe. Sha nge mahakume mwakaya mkana manongo ndzima, mwaifanya, mwairantsi. Pvo mwarambia ukaya, ngamlihuzao, ani ze passeport ngazuziwao, ritowe ze tabu. Enge pvo mwaka pvanu mwaroha, mtsoma, alhamdulillahi waroha sha, warantsi kawatsi problème za madji Komoro. Na sawa nde madji ba. Adama aba omwe madji kati problème. Enge pvo mwaka pvanu mwaroha, mama, almuradi mapesa ye mabiduni, na kauza passeport, ritowe problème ya mwenje. Sha, mkaurengeze mali izo, mwanyisa mwende zanyu, mrende wandru sijenga pasa mno, mdjanganyi, hari nganyi mwapoza, hari ngandja solution, ndayi. Ndayi, kamtsina. Apvo nge, karina udjo renge daula hatru, rinike mapupe, hauka ye opposition ya Komori, ngamzambo, ye opposition ya Komori, wanu mapupe. Mapupe. Zinu jouer. Ye opposition ya Komori, zinu jouer. Ono. Hanu mapupe, na mrambiye na ngujuza tale wemba faida mwana, mba mtsango mwatsanga rume tsimu. Kamtsina mada, nambe kamtsina mada. She solution mwamba ipi. Hindri. Na rawana, na tengodo, na batihe damu. Ejo tihande za hanyu kabla kula chai. Mbabe na mtu itswani. Haina leader ya ngate damu Komori, ya henge jo tiharantsi kabla kula chai. Apvo nge watukufu, ngaridjo ulahana pvanu, yakandani kemleleo, sha tsandani pvirilie, wana tabu, walo pvantsi dju, makati yanu, wa tabu, wadjiriza ntsu zinu za ho mwenje ne madji. Arideni pvirilie, ze hayasa na ukumbi waka djana, katsudjuwa waka ulolwa amba sha ngaridjo ka bibi mabwana harusi Mahamudu na Sufa Mabwana. Zo hayasa, sha Komori kwadjaishiya madhwamana ka urongowa djana. Kwadjaishiya madhwamana ka urongowa djana, watsorongowa dja Abdallah Agwa. Hata izo na Abdallah Agwa urongowa ndo hanao. Watsorongowa kimafitsi madjaya, madjaya. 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 Yapvo nge, ha ujimlisha, ngamwandiso harumwa ze tabu za mwenje na madji zirema wanu, ze ntsu zinu, na mbera eshe daula kaya, rishaka, ze ntsu zinu ngapvadja ugrupu pvanu, nuhambiye Saidina Raisi, ke madhwamana tsi ndo waliyo someleke apvasa. Wallahi al-azim, ngamhambiyo, ni nafsi yahangu ngirao Mwenyezi Mungu, nhambiya uzire ngote. Madhwamana tsi ndawo. Saidina Raisi, mateknisi tsi ndawala. Na watsohanda zinyulwa djina. Baisha udjelo ngo mateknisi wada hari. Wadjo baki harumwa centrale hatru. Kwezi, tsi ndawala. Ya fera ita ba madjine mao, lazimu mwenje ukaye. Dwenga lazimu we sona leki warongowe warambiye ze problème, no muda djulawa. Kwadjazifanya ya madhwamana tsi ndawo. Sito mfano pvanu, yahe magari shihina djana yalo Fufuni. Saidina Raisi ngam madji ha Mahame, ngayendao. Ngam madji ha Mbu, ngayendao. Ngam mahala hwendji hulo madji wa ntsi dju, yendao. Enge sonele, enge sonele. Watsofanya mahala uhuza madji ma, ano mabeni lalo wa washindi mani. Wafanya Mahame. Wa trace place iyo, wague mahala iyo. E mabeni lalo mbidjira warudi ya mahala. Wangaliya ha Mbu hamba djini mahala hulo madji, wafanya mahala madji ho tsena. E mabeni yahe mbidjira yarudi ya iho. Yapvo pvala, e mabeni yadjo ka mashashi. Yapvo ho revetaye madji yadjo ka haraka. Sha ngam mabeni ngahemao pvala, usiku kamili ra, yedja tia madji. Afikiri ka iyo, idjo saidiya, omwe, e mabeni yadjo loro haraka, yenda hidja. Pvala pvunguze, mbapvi ilo pvala, idji concentré Moroni. Sheka ya, pvala ndo pvalo e madji yandzo yende ya stocké Moroni. Pvala ndo pvalo e madji yandzo yahulize mabeni. Pvala ndo pvalo e madji yandzo yahulize mabido. Pvala, yo sa, lazima pvasa twile. Lazima pvasa twile. Apvo nge Saidina Raisi, lazima madhwamana wanu waparwa. Waparwa. Wadje wadjeleze. Wadje wadjeleze. Kwana udjo udjifahara ngari kwatsuyulwa ne wandru haza hawo. Ebo mtsoyu la mishahara na ndo hazi ne mashirika ya tsohenda, tsona ndrongo. Upande uwo ngamdjo kaza. Tsipvira pvanu ka lazima ntsi wale ngedjo tawa, sukari ngedjo tawa. She e daula za hawo ndo fanya taratibu, eka zitawa zihire bezara kazidje. Izo hayina wakati wasonshao. Na wakati wasonshao. Sukari djuzi vumna kaitawa, wa! Utso shamba idja. She shamba kitsena kwezi. Ndo kaya wandru wa tunde kesha ndo shile djeyi, ye beyi redjeyi o norme. Tsi timiziza, na yo nde madala kana hadisa tsena, za ho ukumbi wahe mwananyasi Sheikh Mohamed Bwana na Maître Mahamudu, ntsudjo wala ka umbizi wana ndo hula. Iza wareme ukumbi djana Marseille. Eme zina nani yo ile, soma bwana kaende, adareme ukumbi Marseille. Nome keze ni kumbi zila, zile dala ulahe Komori. Wala rangu siku mloma opposant alo kamna porta na solution, harumwa ze tabu zo harumwa Komori. Rikura zibwi, rikura maneno, rikura utovu adabu, zo mkudjuwa wa Komori ya basa ngwandzo solution, na mimi ngam amini ukaya, ezo solution zahe ntsi, ye muhe daula ngenizo, sha ngi lazimu sontsi ramshangiriya, rimsaidiye, hata mpaka ndapvo, tosa, na salam, dju ya hanyu, no hale madha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafikishe muhe daula harumwa ze azma ndjema za harumwa ntsi inu, yadjaanlie hayina mndru yahima uhandza ziredjeze dingoni, baishe nge bavuni mwahe. Mwenyezi Mungu mbenuwe. Kamgwa bendze. Mwenyezi Mungu mrehule ne raisi wa daula, umtsengelezeze wanu wana hamu ya umubisa, harumwa ntsi inu, inshallah Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndale henda mdara himili hashari. Mwenyezi Mungu mkausize sho. Inshallah Ta'ala. Hayina mdara himili ya hashari. Mwenyezi Mungu mkausize sho. Ho handza haho. Inshallah Ta'ala. Hata mpaka ndapvo, tosa, na salam, dju ya hanyu. وما على الرسول إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.